bele, parché sì, no se sa mai. no sucede mai nulla, la riproduce e deve essere sempre. E no sarà gnanca un barbaro. Un mostro.